ya. Tano bai ukuluk tei bua ano sade. Ukuluk tei lathi rwo. Ukuluk tei lathi rwna uchit ya. 24 ghonta, 24 ghonta ni saklai jak tang 1 ghonta phano koi ya no, o chwrai no romwi lengdi ton. Romwi lengdi ton sade. Norok bo khoroksa khwnadi, sar khwnadi. Ma khwnanai ni tabuk. Khoroksa aswk kok rwjimaya Tiprajwk. Bo wansa ang bono buji saimaya, ani bini kok bai ang bono buji saimano. Khoroksa buma bujagwi tongmani nukhe bwsano maya da nang sadi. Norok bo bumani bwsa wngwi no tabuk di norok bo tara kok thumwi tongmani. Ha? Khoroksa khaklap tiri ne norok oro haikhe media rok bwsa wng naijak norok rara lasi. Lasi o, lasi o na? Ha? Chwrai khoroksa no romwi bahai no sa oro romwi lengdi toni. Tamo khe lengdi toni, bo tamo sikok da. Bo bono Tamo Roman script ni tei andolon khainani tamo onnai tong? Ang to oro ni elakani ya. Je ang phaikhe norok ani kisale kok khnanai, ang norok kok bujinai. Amoni ani okra rok je senior rok kisale sanai rok ano rok. Hingke tabuk kaham hamya chwng salainai, borok jodi abo swngma tong hwnkhe, ang borok ni ang kok na ma khano, abo norok kok bujinai khe onek kisu jera lai. Chwng kok ni madhyome onek kisu sawi problem solve khai mano. Chwng gunda bo khaya, mafia.